Ӟечбуресь! Дыр вуиз арнялы йылпумъянъёс лэсьтыны но валтӥсез сярысь кенешыны. Тани мар мынам синйылам шедиз. Туннэ Россиын одӥг студентэз 3,5 сюрс доллар тыр дышето. Китайысь одӥг студент понна бюджетысь 16 сюрс доллар висъяло, нош США-ын 30 сюрс. Та лыдпусъёс верало меда студентлэн тодон-валан басьтэмезлэн ӟечлыкез сярысь? Верало дыр шуыса малпасько. Мукет сямен луысал ке, кун президентлэн администрациез Россиысь вить вузъёсты ке но дуннеысь тужгес но усто 100 вылӥ дышетсконниос пӧлы пыртон сярысь вераськоназ ӝутысалзы дыр. Вераськыны туннэ ӵектӥсько вылӥ образование сярысь. Мынам куное Удмурт кун университетысь удмурт филологи факультетлэн выль деканэз Наталья Кондратьева. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Нырысь ик юан сётэме потэ. Кытчы пыриз Любовь Петровна Фёдорова? Любовь Петровна Фёдорова со милям яратоно деканмы, со дасо арлэсь кема ужаз удмурт кылосбур факультетын, но али, малпасько, со басьтӥськоз гожъяны аслэсьтыз докторской диссертацизэ, малы ке шуоно, со тоже туж кулэ этап солэн улоназ луоз. Но тӥледыз тоже тодӥськом, тӥ туж усто йӧно дышетӥсь шуыса, соин ик ӟечкыласько та выль интыен, ӟечкыланы луоно ке, малпасько, ужды туж секыт, туж ответственной. Тау бадӟым ӟечкылъёстылы. Оскисько, асьмеос ваньмы огазе кариськыса удмурт филологиез азинтыны быгатомы. Кыӵе дунъет сётысалды тӥ вообще, огъя басьтоно ке, Россиысь вылӥ образованиез? Мон шуысал, оглом вылӥ образование туннэ трос тырше лэсьтыны, но кызьы пӧрме, соиз ини мукет ужпум, соиз котькуд вылӥ дышетсконнилэн аслаз сюлмаськонэз. Вот тани мон понна со диплом басьтэм адями, ну, шуом, дипломен ӵош образование басьтэм адями но образованной адями со пӧртэм. Вот кызьы тӥ учкиськоды та? Жаляса верано луиськомы, туннэ нуналэ дипломен адями, шуом, со котьку но уг лу шуыны сое вылӥ образованной адями, малы ке шуоно, зэмзэ но та пӧртэм валатонъёс, уго вылӥ тодон-валанъёс сяна, адямилэн вань аслаз психологиез но, аслаз дунне шоры учконэз но, аслаз азинскон сюресэз но. Вот ваньзэ тае лыдэ басьтыса, жаляса верано луиськомы, туж тросэз дипломен адямиос асьмелэн интеллигенцие но вылӥ образованной адямиос пӧлы но пыртыны куд-ог дыръя шуг. Мар кариськоды тӥ, тӥляд факультетты, образованной адямиос, вылӥ ӟечлыко тодон-валан басьтэм адямиос тросгес мед луозы шуыса? Кыӵе ке воштӥськонъёс тӥ лыктэмен луоз-а факультетын? Ну, сое улыса адӟом, туннэ нуналлы шуг вераны, мар грандиозно воштӥськод, малы ке шуоно, ми нырысь ик азинтомы со традициосмес, кудъёсыз вань ни милям удмурт кылосбур факультетын, малы ке шуоно, традициослэсь куштӥськыса, со улонэн котьку но умое уг вутты. Туннэ нунал понна, мон шуысал, удмурт филологи факультет со одӥгез удмурт культуралэн но удмурт дышетонлэн центрез, кытысь пото тунсыко студентъёс. Малы? Малы ке шуоно, котькытын, котькыӵе улос вылын луыны кулэ сыӵе центр, кытын огазеясько пӧртэм направлениос. Шуом, милям туж трос вань удмурт кырӟасьёсмы милям факультетысь выпускникъёс. Шуом, басьтом-а Сергей Галкинэз, басьтом-а Эльвира Панченкоез, али милям дышетске туж йӧно дышетскисьмы Алина Антонова. Соослы асьсэлэсь удмуртлыксэс азинтон понна, мон малпасько, озьы ик бадӟым юрттэт сётӥз удмурт филологи факультет. Малы ке шуоно, тазьы учконо ке, адямиос, удмурт выпускникъёс мыно ке юридическое отделение, экономическое отделение, ӵемысь соослэн ас валанзы кулэсме. Соос уг дӥсьто асьсэдыз возьматыны, соос уг дӥсьто возьматыны асьсэлэсь удмурт луэмзэс, малы ке шуоно, вань соосын артэ туж йӧно мукет каръёсысь но, мукет лицейёсысь но выпускникъёс. Озьыен, соос пашмыны кутско. Милям факультетамы вань луонлык удмурт адямилы ассэ азинтыны. Мар пыртӥ? Нырысь ик со внеучебной мероприятиос пыртӥ, малы ке шуоно, милям студентъёсмы асьсэлэсь удмуртлыксэс туннэ нуналэ кепыратэк возьмато ни общеуниверситетской мероприятиосын. А нош мукет ужъёсыз, дышетскон ласянь, шуом. Дышетскон ласянь со конкурентноспособной дышетскон ласянь соос луо-а, быгато-а? Валэз луэ шур дуре вайыны, но сое юыны косыны ум быгатӥське. Озьы ик татын но котькудӥз студент ачиз быръе. Ми сётӥськомы соослы луонлык дышетскыны. Мукетыз ужпум, кызьы соос сое ваньзэ асьсэ пушкы пыӵато, мукетыз ужпум, кызьы соос асьсэдыз азьлань улонын адӟо. Малы ке шуоно, вань милям студентъёсмы, кудъёсыз нырысетӥ курсысен ик асьсэдыз адӟо дышетӥсьын. Ми соослы луонлык сётӥськом гожъяны курсовой ужъёс, диплом ужъёс методикая. Арысь аре соослэн тодон-валанзы будэ. Вань милям студентъёсмы, кудъёсыз шуо: мыным кулэ диплом гинэ. Таӵе студентъёсты, валамон ни, ми тыршиськомы ке но, куд-ог дыръя милям кужымы уггес тырмы. Бюджет интыос кулэсмозы. Но со быдэс Россиын сыӵе мынэт али, кылсярысь, таяз ар понна чакламын 20 процентлы бюджет интыос кулэсмозы котькуд вузын, котькуд направлениын. Но со интые сётӥськоз 20 процентлы тросгес магистерской интыос. Воштӥськонъёс луизы ке, ку соос луозы, воштӥськонъёс? Котькуд ар берло аръёсы бюджет интыослэсь лыдзэс ми тодӥськомы только 30-тӥ мае. Малы ке шуоно, со нуналэ милемлы кельтало Москваысь тодэтъёс, иворъёс, кӧня инты сётӥське милям кун университетмы. Солэсь азьвыл нокин но сое вераны уз быгаты, малы ке шуоно, али со ваньмыз лэсьтӥське только Моско пыртӥ. Татысен эшшо одӥг юан куриське. Куке татын вал йӧскалык политикая министр Владимир Завалин, Владимир Николаевич Завалин, и юан ӝутэмын вал, малы вань школаос уз дышетэ удмурт кылэз. Со шуиз, уз тырме дышетӥсьёс, али депутатъёс соглаш луизы ке, дышетӥсьёс уз тырме школаосын. Но жаляса верано луиськомы, дышетӥсьёс оло тырмысалзы но, но татчыозь асьмеос дышетӥськомы только удмурт кылэз, удмурт кыл анай кыл чотын гинэ, малы ке шуоно, сыӵе дышетӥсьёс кулэ асьме рынок трудае, то есть котырамы. Но если асьмеос пыртӥмы ке котькуд школае удмурт кылэз, асьмеос нимысьтыз ик параллельно нуыны кулэ кык ӧрез. Одӥг ласянь удмурт кыл анай кыл, анай кыл чотын, но мукетыз со удмурт кыл, удмурт кылэз тодӥсьтэм пиналъёс понна. Соин ик мон шуысал, сыӵе ужкагазэз кутыны туж ӟеч луысал, но улонэ пыӵатыны ар яке кык ар ортчыса. Соку солэн пайдаез шӧдӥськоз. Мукетыз шугъяськытӥсь юан, кудъёсыз со ог кык ар пала чузъяське ни та юан ЕГЭ пумысен. ЕГЭ, удмурт кылын ЕГЭ. Кыӵе вераськонъёс али мыно, кыӵе малпанъёс чузъясько? Берло аръёсы таяз аре удмурт кылъя но, удмурт филологие пырисьёс понна удмурт кылъя но литературая экзамен луоз традиционной амалэн ик. Малы ке шуоно, пыртӥськомы ке ми ЕГЭ удмурт кылъя ваньмызлы, соку ми сюресэз вандӥськомы со пиналъёслэсь, кудъёсыз школаын удмурт кылэз ӧз дышетэ. Малы ке шуоно, валамон ини, ЕГЭ-ез лэсьтыны кулэ соослы, кин ортчиз быдэс программаез. Нош асьмеос тодӥськомы, гуртъёс пичиомен сэрен, асьмелэн туж тросэз пиналъёсмы ньылетӥ класс бере яке куатетӥ класс бере яке укмысэтӥ класс бере мыно мукет бадӟымгес школае, кытын удмурт кылэз уг дышето. Озьыен, пиналлэн мылкыдыз луиз ке но пырыны удмурт филологи факультетэ, азинтыны удмурт кылзэ, азинтыны удмурт культураез, ЕГЭ-ез пыртыса, жаляса верано луиськомы, ми солэсь улонзэ воштомы. Соин ик вот ми та дырозь возиськомы на традиционной формаен экзаменэз. Соин ик туннэ нунал понна, мон шуисько, ЕГЭ удмурт кылъя уз лу. Вот туж жаляса верасько, дыр быре программалы висъям дырмы. И юанъёс нош трос, малпасько, одӥг пол гинэ ум пумиське на, и туж тунсыко вераськон, и одно ик вань кылдэм юанъёсме одно ик сёто. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Тау бадӟым ӧтемдылы. Программаез азьланьтом но кошкись арня понна куд-ог йылпумъянъёс лэсьтом. Та арня вискын Удмурт Кенешлэн пичи кенешез ортчиз. Уг тодӥськы малы, но тросэз та ужрадэз туж но туж возьмазы. Ӵем кылӥськись юанъёс пӧлын: кин луоз Семёновлэн воштӥсьёсыз, мар выльзэ ваёз выль кивалтӥсь. Воштӥсьёсыз тодмо, исполком быръемын, нош выль ужъёс сярысь Саша Бикузин вералоз. Ассоциацилэн тӧроезлы воштӥсен нош ик быръемын Татьяна Ишматова, нош мукет вице-президентэ Игорь Семёнов Валерий Хохряковез ӵектӥз. Удмурт Кенешлэн уженыз трос аръёс ӵоже тодмо ни. Нош кин сое татчыозь ӧз тодылы, нырысь ик со выль вице-президентлэн востэм сяменыз герӟаськемын. Удмурт Кенешлэсь ужлэсь ӧй палэнскылы, палэнын ӧй сылы, но мон сыӵе адями, мон адӟиськын, асме азьматын, асме возьматын уг тыршиськы ноку но. Пичи кенешын сизьым удысъёсъя ялан ужась ӧриос юнматэмын. Соос пӧлын лулчеберетъя, экономикая но ужбергатонъя, озьы ик туэ егитъёсын ужанъя нимысьтыз ӧри ватсамын. Куд-ог ужрадъёс нош выльысь улӟытэмын луозы. Вал сыӵе туж умой пумиськонъёс, куке лыкто вал поэтъёс, писательёс, тодосчиос, лыкто школае, лыкто гурт клубе, верасько, пумисько калыкен. лыдӟо асьсэлэсь кылбуръёссэс. Вот сыӵе куронэн мон вазисько одно ик туала писательёс, поэтъёслы. Исполкоме оглом 29 ёзчиос быръемын, 13-ез соос пӧлысь нырысьсэ та ёзын. Пичи Кенеш вань удмуртъёслэн ӧтчамзылэсь резолюцизэ юнматӥз, ӧнерчиос быръемын, котькуд ужан удыслы оскымон адямиос пуктэмын. Азьланяз арлы чаклам ужрадъёсты дасян но ортчытон. Уг малпаськы вал вераны малпамъёсме та пумысен, но программалэсь тупатан ралыксэ тӥяме уг поты. Озьы бере, тани мар шуысал. Удмурт Кенеш вань удмурт калыклэн ассоциациез луэ бере, со вань удмуртъёслэсь малпанзэс вера. Нош со туж бадӟым, ӟучан вераса, ответственность. Солы луыса ик луоз та огазеяськонэз ужаны дышетӥсьёс но туж трос. Шонергес вераса, копак ёрмизы, тебенизы ни бордаз. Ватонэз ӧвӧл, пӧртэм малпанъёс пӧлын чузъясько туж ӟечъёсыз но. Но шонергес ӧй луысал-а та огазеяськонлэсь ужзэ воштон понна ассоциациын ёзчиез луыса ик ужаны? Туэ понна Кузебай Герд премилэн лауреатъёсыз тодмо луизы. Туэ куинь мурт пусъемын: Василий Осипов, Лидия Иванова но Пётр Ёлкин. Удмуртъёс понна та тужгес но дано преми бере, яке со сыӵе луыны кулэ. Пусъем муртъёс сярысь шаерамы улӥсь удмуртъёс тодыны кулэ шуыса малпамы ми. Так, Пётр Ёлкинэз тодкомы, тодӥсько туж, картинаоссэ, суредъёссэ тодӥсько, Лидия Ивановаез тодӥсько, милям гуртысь со, гуртмы но соин, этот, данъяське. Пётр Осиповез вераны курадӟисько. Данъетъёссэс-а? Так, Пётр Ёлкинлэсь тодӥсько, калык художник, Удмуртиысь калык художник шуыса. Собере Лидия Ивановалэсь, вот вераны уг быгатӥськы, малпасько, со Балезино районлэсь гажано адямиез шуыса. Вот. Ну, Пётр Ёлкин, кылсярысь, тани. Суредаськись шуыса тодӥськод-а? Кылэмды вань-а? Так, честно, кылэм ӧвӧл. Да. Лидия Иванова есть, например. Ну, кылӥ, да, пыр-поч вераны уг быгаты озьы. Ну, Василий Осипов тоже. Мар, Пётр Ёлкин Лудорвайын дышетскемын, суредамзэ но адӟи, кузнецез со сандал вылын пуке вал, снимать, рисовать кари. Тодӥськоды озьыен? Тодӥсько. А Лидия Иванова, со ним маке вера? Уг тодӥськы. Василий Осипов? Уг тодӥськы. Тоже, да? Татын милям но янгышмы вань шуыса малпасько. Ми ӧжыт вераськом, дыр, данъяськыны луоно удмуртъёс сярысь. Куд-ог дыре скалъёслы педикюр лэсьтон тунсыкогес потэ. Но тӥ, учкисьёсмы, юрттыны быгатӥськоды ук. Вазиське ми доры. Вуом, тодматском, мукетъёссэ тодматом. Таин ваньмыз. Пумиськытозь.